Lero panyasa voice box tafuna tibweretsereni mawu abambo Ken Msonda amene tu pakatipo anathamangitsa ku chipani cha Democratic Progressive Party ndipo dakali pano iwowa ndithu ali ku chipani cha Malawi Congress Party. Nde modi yawo lakuna kuti ayi viyeni imene itu andale ambiri sayikonda. Tiyeni khali modzi kuti ndimve kuti nchifukwa chani Ansonda akunena kuti viyeni imene atulutsa loyi andale ambiri sayikonda pano panyasa voice box. Ndipo mwachizolowezi akamaliza Msonda chonde mukhale pomwepo muyika maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Ansondazi inuyo mukwiza nazo kapena simukwiza nazo. Tiyeni khali modzi kuti timve kuti nchifukwa chani Msonda akunena kuti viyeni yalero anthu ambiri makamaka anzathu andale sakondwera nayo pano panyasa voice box. Amalawi anzanga kulikonse kumene muli, ndine Honorable Kenneth Chitatata Katolitoli kwamba Nandi Msonda kondikonda amati Uncle Kemso. Munthu ine ndimavala zipewa zambiri, ndipo usafuna kukuvutisani kuti yena azifunsa kuti kodi Msonda akuyankhula ngati ndani. Ndifuna ndikumasuleni ndisanagawane nanu zimene ndifuna ndigawane nanu Amalawi mmene ife andale timaganizira ndi zimene ife andale timapangana kuseriko, zimene inu Amalawi simumazidziwa. Ndipo simumazidziwa mmangotengeka ena chifukwa chofuna kulandira ndalama, ena chifukwa chofuna kuteteza maudindo anu pandale, ena chifukwa chofuna kuti boma chipani cholamula chikalowa mboma azakupaseni maudindo, ndimo mangotengeka. Munthu ine ndili ndi zipewa zambiri. Ena amandidziwa ngati a born again Christian, an evangelist and a politician. Ena amandidziwa ngati wachiwiri kwa wachiwiri waneneri wa chipani cholamula cha MCP, udindo waukulu kwambiri umene a president achipani cha MCP His Excellency Reverend Dr. Ladath Makate Chakwera ndi executive yonse achipani cha MCP anandilemekeza nawo kwambiri. I don't even deserve it. Koma by the grace of God kumwamba landikumbukira. Ena amandidziwa ngati president wa Association of Real Estate Agents in Malawi. Onse amene amapanga za ma real estate osatita dobadoba nyamato tamangawa, koma I'm talking of reputable real estate indigenous Malawians. My real estate companies okazikika, I'm their president, and I've held this position for the past 16 years. Ndine president wa real estate agents in Malawi. Ine ndine mulembi opuma wa Blantyre Synod. Pakali pano ndine member wa chigwirizano cha abambo Nkhoma Synod. Ndikapita kumuzi kwathu kuchiveta ndimakapemphera nawo kuchiveta CCAP. Ndikuti ndine member lanso wa chiveta CCAP Livingstonia Synod. Pomaliza ndine executive director wa the think tank organizer maukadaulo, ndine executive director. Koma vyeni kugawana nanu uku, kukuunikirani uku, ndikukuyankhulani Amalawi ngati Mkristu obadwa somaso pano, mulaliki komanso wandale, a born again Christian, an evangelist and a politician. Ndipo vyeni iyi andale ambiri sayikonda, chifukwa andale fe ambiri kumwamba sitikalowa. Saturday titha kunamiza anthu kupita kukalalikira, Sunday titha kunamiza anthu kukalalikira, Friday titha kunamiza anthu kukalalikira, ndikubwera kuzapanga ndale. Koma ndifuna ndikutsimikizire na Malawi kuti ndiochepa andale amene akalowe kumwamba, and thank God I'm one of them amene ndakalowe kumwamba. Chifukwa zimene timapanga ife andale kuseri, zimene timapangana si zimene Amalawi mumaziona pa ground. Moti vyeni adananane kwambiri andale amene amafuna kumakunamizana. And let me warn you fellow politicians, amene mafuna kunamiza Malawi, choonadi mukuchidziwa, you can cheat people but you cannot cheat God. You can cheat people
but you cannot cheat the devil. Mutha kunamiza anthu koma simungamunamize mulungu. Mutha kunamiza anthu koma simungamunamize satana. Zimene mukumva pano za ma demonstrations kuti ayabata tukufuna kuti mai Ambele Mtalimanja achoke pampando, ya tukufuna make chief executive achoke pampando, tukufuna NRB Asambo achoke pampando, tukufuna izametrics izi asapange ya ifuel wasowa tukulowa msewo, forex yasowa tukulowa kumsewo. Cholinga chake si zimene akukuuzanizi ayi. Ma demonstrations amene akupanga anamiwa, amene amapanga Boni Kalindo, amene amapanga sponsor ndi chipani chakale cholamulira cha DPP. Pano chalumikizana ndi chipani cha UTM Team B. Ndemo kamaona anamiwa, akuyankhula, akulalata, akunyoza, is not namiwa. Behind namiwa kuli chipani cholamula chakale cha DPP. Pano behind namiwa, behind achina Kalindo, kuli chipani chakale cholamula cha DPP. Ndipo pano kuli chipani cha UTM. Mukamaona anemiwa kupanga press briefing kwatenga anthu aja amakhala waja. Anthu amene amapita kumene kujangati ganyu osaja amalipidwa. Ena aja 100,000, ena 150, ena 200. Onse aja maona kuti lero anamiwa ndi press briefing, onse maona kumene amakhala kuti tapanga hayala alipidwa. Ampito kumene kujangati ntchito ngati ganyu. Namiwa anali ku State House nthawi ya ulamuliro wa DPP. Namiwa ndi mzukulu, ndi mwana, ndi mulamu, ndi mpongozi watsogoleri ena achipani cha DPP. Pano ndi atsogoleriso enawo achipani cha UTM. Namiwa alibe capacity yotenga anthu kulowa munsewu. Alibe. Namiwa alibe ndalama. He has got nothing. Nothing. He can't even afford to pay for his house. Alibe kalikose. Kuma ndalama zicha amakampanga sponsor amakatenga ku DPP. Tapangapo nafe namiwa na press briefings. Time ene mu DPP nali chimpulikiti chakuti anthu akulimbirana upresident. Ife tidapanga gulu la concerned DPP NGC members imene nimalitsogolera ine. Atamva namiwa kuti tikufuna kupanga press briefing, anandipeza. Uncle Ken, bwanji press briefing ndikuthandize. Nati hayi bwanji. Ala ndikatenga ndalama. Anapita kukatenga ndalama kwa mmodzi mwa presidential candidates amene amafuna chipani cha DPP wochokera ku Tcholo osati ku Mlanji. Tinapanga press briefing imene mataona tinapanga ine Big Joe, achina Baxter, Kita, ndi anzanga ena achina Malata. That press briefing was sponsored by DPP candidate amene so amafuna kuima nawo pa president wa mu DPP. Ndalama nakatenga ni namiwa. Ndibwereze. Namiwa alibe ndalama. Namiwa alibe capacity. Boni Kalindo alibe ndalama. Boni Kalindo alibe capacity. Iwo zimene amapanga zije nawo ndi grocery yawo, nawo ndi store yawo, nawo ndi mmene amapezera chakudya chawo cha lero. Anthu mumaona akwachita parade pa press briefing aja. Osaja amalipidwa. Atola nkhani akabwera osaja amalipidwa. Ndalama zake amampasa ndi atsogoleri a DPP. Panonso akutenga ndalama kwa atsogoleri a UTM Team B. Nchifukwa chani anthu amene akufuna kumapanga ma demonstrations. Cholinga afuna kugwesa boma la Chakwera. For DPP sinawinepo chisankho. DPP imabera. Ngati pali chipani choyipa muno Malawi, chipani cha sankho, chipani cha anthu akuba ndi DPP. Ndibwereze. Ngati pali chipani muno Malawi choyipa, chipani cha anthu asankho, chipani cha kuba, chipani chimene chimafuna nthawi zonse kupanga za chiwawa, chipani chimene chingayambise Malawi muno nkhondo apa chiwenweni ndi DPP. Mundi pemphero langa ine kuti chipani chija achipange deregister. Chifukwa mukachisirira chipani chija zoganiza zache ndi za upano, za uchifwamba, alibe kuti angathe kuthandizani Malawi. Nimamva chisoni kwa anthu amene anavutika nthawi ya DPP, amene anazunzidwa nthawi ya DPP. Ma president athu opuma, ma civil society organizations athu amene nthawi ya DPP mamenyedwa, mazunzidwa, a media amene nthawi ya DPP magamudwa na maotchedwa amakumenyani. Lero
inu ndithu mungamayime ndikupanga support DPP. Are you serious? Are you serious? Mitani kukoka inuyo mkakhala mkumagona, mitani kukoka lero mwinuyo mungaime ndikunena kuti achakwera ndoyipa bola DPP. Inuyo lero amene mukudziwa zoyipa zimene DPP idachita muno Malawi. Ndeni bwerere kwa subject imene ndifuna kukuuzeni. Ndibwereze andale amene amafuna kumakupusisa na Malawi vyeni isagwirizana nayo ndipo adana nane ndipo poti ena amakonda kutengerana ku court, antengere ku court. I'm ready to challenge them because what I'm telling you Malawians is plain truth and no politician can tell you this. Ine nalo andale because it's a calling. Ndofuna nthandizo dziko langa. DPP sinaonepo chisankho. Ife tili mu UDF ndi achea Dr. Bakiri Muzi tinapanga kampeni ya nyo kubwerekera mawu a Alhaji Mufti Sultani Dr. Oladi Musa kupangira kampeni ya Bingu mpaka na achea anaguluka mwendo anayenda Malawi yonse, naenda Malawi yonse. After 1 year Bingu anayamba chipani chawo cha DPP kuchita chipani kuti ncholamula. Ife a Malawi machimo ena amene pano Mulungu akutilanga nawo nchifukwa chokuti timalekerera zinthu zimene tikuzoti nzolakwika. Ife timazitembenuza kanga tisoona. Ena chifukwa chofuna ndalama, ena chifukwa chofuna maudindo, ena chifukwa chofuna kukondweretsa chigawo chathu, ena pochalira kuti boma ili likazalo waso chipani chikalowa mboma azati panse maudindo. Ndi timadziwa kuti choonadi ndi ichi koma timasankha dala kupanga zinthu zolakwika. Nkona pano ngati dziko tikulangidwa, Mulungu akutilanga chifukwa tidasira, tidalekerera mistake imene idachitika ndi Bingu ali mu UDF. What happened? Bingu ali moyo, a vice president akuzunzidwa Joyce Banda anayamba chipani chawo cha PP ali mboma mwasoka Bingu kumwalira, and PP became a ruling party. Constitutionally that was wrong. Koma tidachisirira tonse ofuna kudya tidapita asu ya PP nchipani cholamula. PP has never been a ruling party because it has never won an election. 2014 DPP inabira zisankho za PP. It was the worst rigged election in the history of this world. Imenenga kale ma commissioners onse ameki anakana kusaina kuti chisankho chinali chabwino. Onse 11 anasainira kuti chisankho chinali chabwino. Muzi yekamai Ntafu, Evelyn Ntafu sana saine sana kane, she absconded. International electoral observers onse anani na chisankho chisichiri bwino tibwerezeso. Kompana chidiwa za chinyengo andino mukudziwa anachita declare usiku kuti apita wawina, anakalumbirisa naso usiku ngati afiti, and mpaka na we lost a credible, prayerful young judge, Justice Mbendera analira kulira kuti Malawi zimene tikupanga zipalibe chilungamo. DPP never won that election. I was in the thick of things kukomesa ndimayamba nandachi na Dausi kulalatana nawo china Dausi achi shut up stupid tilo PP because that election was leaked. Panali allegations ambiri kutukala jaji atani kayatani. That is now water under the bridge. But what I'm trying to say is we are paying for the sins many fated apanga kale moti anatu zizukulu zatu azati dandaula kwambiri fandale chifukwa timadziwa choonadi koma timafuna kulimbikisa pamene pali chosalungama. So DPP chifukwa tikudziwa kuti singawine zisankho 2025 singawine mene adagwira 2019 akudziwa DPP singawine zisankho ndi akupanga sponsor ana azitemwali yawo, ana azilongo wawo, azukulu wawo, abale yawo ochokera ku Lomwe Belt kumulanje ndi kucholo kuti azituta anthu azapasa ndalama azipita mu msewo. Si cholinga chokuti mafuta asowa, ayi mafuta sanayambirira kusowa. Tawi ya Bingu mafuta kunalibe, and Bingu anafika ponena kuti pitani mukagone pa msewu mukaonenga ndi magamoto sakugunda. Anamiwa akamapanga ma press briefing akumati mbiri yokuti Malawi muno mafuta akusowa nkoyamba. Is he talking to kids? Mwina yo nthawi imene ipota anali ku State House amakatisa mapamba ku State House ndesa maziwa kuti Malawi kunjako akuvutika mafuta. Even nthawi ya Joyce Banda atamulira Bingu we had no mafuta in Malawi. Kugwa kwacha sinambe ndichawera kwacha akhale kugwa
nthawi ya Bingu, nthawi ya Bakiri, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya DPP yo ya IPM kwacha imagwa sirero ena amene akushashalika pakamwa kuti ife nthawi yathu we actually stabilizing the kwacha simagwa chifukwa they were fortifying mafigures amapereka mafigures aboza, and the World Bank and the International Monetary Fund confirmed mara kuti mafigures amene amakupasana DPP ana aboza. Lero wazipi mapachula DPP kuti ayi boma ila msipiri kukongola kwambiri ndalama ngongole zimene achakwera akulimbana nazo lero kuti azipereka anakongola nda DPP and bola anachakwera kakongola ngongole akumapangira chitukuko tukutuona pamene DPP amataka kongola ndalama zije zikabwera amagawana sizimagwira ntchito amakatenga ngongole ndikugawana ndalamazo. Pano ndi zimene akuvutika nazo achakwera, pano ndi zimene ife zikuti saukisa nthawi imene DPP imalamulira nkuti kunjaku kuli bwino, kulibe covid, kulibe lockdown, kulibe ma covid, kulibe ma cyclone, kulibe za climate change, zinthu zinali bwino. But the moment Chakwera came in, there was a global lockdown. The world economy crashed. Maiko amphamvu ngati Greece, it was almost declared bankrupt. Greece, ziko la mphamvu ngati Greece, they almost declared it bankrupt. It took IMF and World Bank kupanga bailout Greece kwa hapa sandalama. So nolero akamema pachulu kumati boma ilalephera ife temene sabwino pansi pantima akudziwa kuti tukunama ndi Saturday azinyamula maBible kumakalalikira, Sunday azinyamula maBible kumakalalikira, Saturday azipita kunzikiti kumakalalikira. Who are you fooling? Mulungu azakulangani, Mulungu azakulangani chifukwa choonadi mukuchidziwa koma mukunamiza anthu. DPP is sponsoring Namiwa kuti agwese boma la Chakwera. Ma demonstrations mukwaonawo akulimbikira Lilongwe is a capital city of Malawi. Tonse mitundu yonse muno Malawi tili muno mu Lilongwe. Therefore Lilongwe si achewa, Lilongwe si ya MCP, Lilongwe ndi ya tonse ngati Malawi. And panopo we have seen this government kuti atukula Lilongwe, ikusintha Lilongwe, misewu ya bwino, magesi ya bwino. Chimene akufuna a DPP ndikukatuta mbava, ndikukatuta chifamba, abwere mu msewu, aphwanye magesi aja, akumbe misewu ija, nyumba zikumangidwa mu Lilongwe muno aswe magalasi. Cholinga DPP ikufuna Amalawi muzinena kuti boma lalephera. Behind achina Namiwa there is DPP sponsoring that man. Namiwa libe kali kose. Ndeno amene mukumati aya president ayankhule. Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, don't waste time to respond kapena kumyankha Namiwa. Wachepa kwambiri. Namiwa ayankhidwa ndi ma district chairman athu kapena ma constituency chairman athu. Musatayi nthawi Your Excellency kwayankha Akabambe ayankhidwa ndi regional governor. Achigawo chapakati, chigawo chakumwera, chigawo chakumvuma ndi chigawo chakumpoto. Amene ndamene atayankha Akabambe. Ife mutisire ife wayankha ni ma president athu opuma amene akufuna kumasapota DPP kuyiwala zazikulu zimene inuyo Achakwera mukuachitira. Amene wefitiza ayankha chinasonda chifukwa amenewo ndi masaizi athu. Ndibwereze ife chinasonda fitiza ayankha ndikuwakumbusa ma president athu opuma amene akusapota DPP kuyiwala kuti nthawi ya DPP analibe ufulu, amathawa mziko muno kupita kukakhala kunja chifukwa DPP imafuna kuwapha, DPP imafuna kuamanga. Zatangira Achakwera kupereka ufulu kuti ma president athu onse opuma azinjoya, akhale ndi ufulu wawo, azipanga zawo mmene akufunira. Ndi otero akayiwala ndikuyamba kunena boma la Chakwera, ndikuyamba kunena kuti Chakwera ndi woyipa, tizayankha ndifa chinasonda chifukwa amenewo ndi masaizi athu. Andibwereze, maybe you haven't heard me right. Your Excellency Reverend Dr. Lazarus Makathi Chakwera, don't waste time to respond to zimene akupanga Namiwa. Ndi mwana amene uchi amuyankha ni makoswese governor athu. Musatayi nthawi ndi amene akupanga UTM Team B sponsored by DPP achina Kabambe amene achi ayankha ndi regional chairman athu ndi masaizi yawo. And ife tiziyankha ma president athu opuma amene ayiwala kuti nthawi ya DPP, nthawi ya Bingu, nthawi ya Mutharika adavutika
ndipo amasowa mtendere, zokuti alamulirapo dziko lino sizimaziwika, zatengera inu achakwera kwa masuwa anthu amenewa kuti lero azitha kuyenda, lero azioneka kuti ndi mapresident opuma, lero azipasidwa ulemu, zatengera inu pamene nthawi ya DPP samapasa ulemu. Ndi amenewa akadzuka ndikunena kuti Chakwera ndoyipa, ndikunena kuti MCP ndoyipa, ife achina Nsondafe tizayankha chifukwa amenewo ndi masaizi athu. SIDET ilibe capacity, DPP singazawinenso zisankho. They are sponsoring Namiwa, they are sponsoring Boni Kalindo, cholinga akufuna agwese boma ili kuti zisankho 2025 tisakachite. Mukamamva yayi anje zionesero zabata zidakhapo zionesero zabata. Ine ndakuwuzani kuti nali ground commander coordinator wa zionesero za July 20. Ndikudziwa ineyo chimene timapanga andale timayuza azipani. So zonse akupanga Namiwas, zonse akupanga Kalindo, akwatuma ndi a DPP. Akufuna kuononga capital city, akufuna kuononga dziko lino. They want to incite violence. Ayesa zambiri zalephereka, and thank God palibe chimene a DPP angapange ndikutheka chifukwa Mulungu anafulatira. Amene achasazabwerera so mboma. Ayesa kupanga zambiri, ayesa kupanga mwano nthawi ya maliro achilima, ayesa kunena zambiri chifukwa cha ngozi ya chilima, ayesa kukuwira president, ayesa kumugenda president. Zonse izi alephera. Pano akunena za mafuta, sinkhani mafuta sana yambelero kusowa, ani mafuta boma ili likuyesesa kuti nkhani ya mafuta ayichita address. Nibwereze nthawi ya bingu mafuta amasowa. Anamiwa akapita pa radio, akapita pa TV, akuwauza anthu kuti mafuta akuti asowe muno mala nkoyamba ngati mwana akuganiza kuyankhula ndi mwana. So ndi chite conclude motere, inu mavenda amulilongwe zimene mwachita ine Msonda, I'm supporting you and continue. Chifukwa anthu awa cholinga chawo akufuna akusokonezereni malonda. Enono mwatenga maloni kunifi, mwatenga maloni mbanki nkhonde kwa zikazi anu, mwatenga maloni kumabanki, mwatenga akatapira kuti mupange ma business. Nde awa a DPP akapasa ndrama Namiwa na apasa anthu ndrama kuti apite munsewu, cholinga akaphwanya katundu wanu, akakubire na katundu wanu. Musadikirire kuti apolisi akutetezani chifukwa apolisi ndo chepa. Zitetezeni noka. In any way you can defend yourself. In ananga onse naws ananga, make sure that you defend yourself. Musadikirire ine kuti bambu watu azatiteteza. Musadikirire kuti apolisi azatiteteza. Bambu wanu ndi zanga zochita. Apolisi amatanganidwa. Therefore, make sure in this life, make sure you defend yourself and trust in God. Palibe amene angateteze katundu wanu. Anthu mukuyiwala chimene anthu amene mukuti atenga zikwanje alowa munsewu. Zikwanje zambika lero ndikutenga ndi mavenda amene akuteteza katundu wawo. Nthawi DPP simaziona zikwanje. Zikwanje zambika lero. Nthawi UDF simaziona zikwanje. Zambika lero zikwanje. Nthawi DPP simaziona zikwanje. Abeni pili mesa anamenyedwa ku Mount Sochuku. Nthawi DPP simaziona zikwanje. Ndi zikwanje zambika lero ndi MCP. Mavenda akuteteza katundu wawo. Chifukwa tinaonapo ma demonstrations oyipa amene anthu anaonongedwa katundu, ena kuvulidwa, ena kumenyedwa, ena kuphedwa. So nobody can stand and watch. Ndikumanena kuti ayi akuti zionesero zabata mukunamiza ndani. Mukunamiza ndani. Let me repeat. Mavenda kuli konse kumene muli mdziko la Malawi, kuli konse kaya kumpoto, kaya ku chigawo cha ku Eastern, chigawo cha kumwera, chigawo cha pakati, tetezani katundu wanu. Anthu awa akubwerawa sakubwera kusapanga zionesero, akubwera ndi umbanda, akubwera ndi upandu. Andi atola nkhani ena amene mukumati yayi zikuchitikazi ufulu kuphedwa, musamayiwale kumene nkhani yayambira. Muzidziwa kuti kodi nkhani iyi kuti fika apa yachokera apati. Zingati enanu amene pano mumakhala busy kuchita condemn Israel chifukwa cha nkhondo imene ku Gaza, kuyiwala kuti kodi nkhondo ija kuti yambe, kuti Israel ipange overreact, idayamba bwanji mayiwala. Ndi mmongo khala ka chifukwa cha chipembezo, chifukwa cha kudana ndi Israel, mayima pachulu kuti Israel kulakwa. Israel si kulakwa, it was provoked
and it had to stand and defend its citizens. So ngumata anthu akutenga chokwanti akuyenda munsewu sakopseza nzawo akuteteza katundu wawo chifukwa katundu wawo anaotchedwapo, katundu wawo anaberedwapo, nyumba zawo zinaotchedwapo, nyumba zawo zinaberedwapo, azikazi awo anavulidwapo, azikazi awo anamenyedwapo nthawi ya DPP. Pano sangayima anthu amenewa ndikumayang'anira kuti ayi akuti ni democracy akupanga zionesero zabata. Munaonapo chionesero chiti chabata muno Malawi. So my vendors, wherever you are, protect your property, protect your life. For DPP, sichipani chochidalira. These people are ruthless. These people are murderers. These people are thugs. They can do anything to take off your life. Ineni manena kuti netu sinimayenda wamba. Ine simayenda mwamba. Muzani seja polisi ngamu mwanga. Muzapezamo muli Futi, muli Chikwanje, muli Shamboko, muli Benes. Ndi makhala legeni. Akandiputa munthu nimamuona kuti kodi uyu ngwa legeni kapena ngwa Chikwanje, ngwa Futi kapena ngwa Shamboko. Tsiku la muzandiyimisa polisi. Ndimzala nsonda tuone kubuti kwanuko. Muzapeza kuli Futi, kuli Chikwanje, kuli legeni, nde kuli Shamboko. Nde munthu akandipanga provoko ndimamuona kuti kodi uyu ngwa legeni kapena ngwa Chikwanje, uyu ngwa Futi kapena ngwa Shamboko. Chifukwa anthu ena Malawi munomo, they are so ruthless. Ata kukupanga chipongwe, ata kupanga chilichonse for the sake of money. At DPP they can hire anybody kukupanga nino chipongwe. So please, amene mukuchita condemn, muone kuti kodi nkhani kuchokera kuti. DPP ndi chipani choyipa kwambiri, atsogoleri ake ndi oyipa kwambiri. Ndi chipani chimene mukachisekerera, amene mukusekerera ano, chizatha kuyambisa munomo civil war. Koma thank God kuti zimene sizitheka, because we have a president who is God-fearing, who is a statesman, and who is a Democrat in the name of His Excellency, Reverend Dr. Lazarus Makatsha Chakwera. You will provoke him, sakuyankhani. You will do anything that you want to do, sakuyankhani. Tizikuyankhani ndife, chifukwa tikuziwana. Amalawi anzanga, musapusisidwe. Musapusisidwe. Ofuna kuwapanga condemn ndanamiwa. Ofuna kuwapanga condemn nda DPP wa. Ofuna kuwapanga condemn ndi awa IUTM timubiwa amene wandamene akufuna kubweresa Malawi mu chisokonezo. DPP inaenda Malawi yonse kukira majaji, inu munali kuti. DPP inaenda Malawi yonse kukira maloya, inu munali kuti. DPP inaenda Malawi yonse kukira zibusa, inu ndelero muzikati DPP oloita lapa DPP Mulungu sanga yakhulukire kuti izatengeso ulamuliro mu dziko lino. Sizingateke, osateka. Sono inu amene mukuti DPP zisankho zaberedwa, oba zisankho nda DPP yo ndasakupusiseni. Atsogoleri a DPP amene panopo ajoinana ndi atsogoleri a UTM timu B ndi amene akufuna kukupusisani aunonge capital city yathu. Pano boma la Chakwera likuti konzera misewo, ikutikira ma street lights, akufuna amene aloye akaphwanye zinthu zimenezo, akakumbe misewo, tikuona manyumba akumangidwa afuna akaphwanye. We cannot stand by and just watch. We cannot. As Malawians, let us rise up and defend these thugs. Asatonongere dziko lathu, ife muno sitikufuna nkhondo, ife muno tikufuna mtendere. Lilongwe ndi capital city ya Malawi. Lilongwe si ya Achewa, Lilongwe si ya MCP. Lilongwe is a capital city of this country, and we have to jealously guard chitukuko chimene chikuchitika muno Malawi mu Lilongwe ndi maboma ena amuno Malawi. Vyeni ndaitali kwambiri almost 30 minutes. As I said, nimafuna ndikuuzeni zimene fandali timaganiza kuseri, zimene inu Amalawi simumazidziwa. Ani ndibwereze kachitatu. Andale ambiri kumwamba sitikalowa.